Le pedimos a nuestros ángeles, arcángeles y todos nuestros seres asistenciales de alta frecuencia, a la Virgen amorosa, a Jesucristo, que disuelvan todas las dudas de nuestra vida, que disuelvan toda la confusión de nuestra vida, que disuelvan todo el miedo paralizador de nuestra vida. Que disuelvan todos esos bloqueos inconscientes, esas heridas de nuestro pasado. Que las sanen y que las disuelvan completamente. Le pedimos a nuestros ángeles que nos llenen nuestro corazón de amor, de puro amor, de amor puro. Le pedimos a nuestros ángeles, arcángeles y a todos nuestros seres asistenciales que nos llenen nuestro corazón de paz, de absoluta paz, de paz absoluta. Le pedimos a nuestros ángeles que nos ayuden a cerrar todas esas fugas de energía que tenemos de manera inconsciente, pero para eso que nos ayuden a ver cuáles son nuestras fugas de energía, que nos ayuden a ver lo que tenemos que sanar. Les pedimos que nos den todos los medios para nuestra sanación. Queremos ver ángeles, arcángeles, queremos ver. Me permito recibir la mejor solución que llegue a mi vida para mi sanación. Porque yo no sé qué es lo que más me conviene, yo no sé qué es lo que necesito para mi sanación. Por eso se las dejo en sus manos, queridos ángeles. La mejor solución para ver mi sanación. Para así poder dar lo mejor de mí. Para así poder ir trascendiendo el error de esta vida. Para poder ver el horror sin horrorizarme. Queridos ángeles, ayúdanos a ver lo que necesitamos sanar y a ver todo con una nueva lógica. Me hago disponible a ser un canal de sanación. Porque sanando, yo también sano. Porque ayudando, también recibo ayuda. Porque amando es como recibo también ese amor maravilloso. Y ahora me reconozco como un ser abundante. Un ser abundante de amor y de paz. Y reconozco que por el simple hecho de tener vida, de estar aquí y ahora, es una oportunidad de santificación. Es una oportunidad que tengo más para cumplir mi propósito, para usar mis dones y talentos y para dar lo mejor de mí. A partir de hoy me comprometo a no dejar pasar en vano ningún segundo, ningún minuto, ninguna hora, ningún día de mi vida, dejarla pasar en vano. Ahora me comprometo conmigo mismo y con todo el universo a dar lo mejor de mí. Gracias, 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 queridos ángeles. Gracias por estar aquí. Bienvenidos, bienvenidas todos. ¿Cómo se encuentran el día de hoy? Me da mucho gusto saludarlos. Platíquenme, ¿cómo se llaman?
Platíquenme de dónde me están escribiendo. También compartan si esta es la primera vez que te conectas conmigo y con nosotros los ángeles, con nosotros todos estos angelitos. Platícame si hoy celebras un cumpleaños y platícame cómo te sientes el día de hoy. Quiero saludar muy afectuosamente a ustedes, personitas maravillosas que están aquí, y de antemano quiero que sepas que cada vez que te conectas en vivo o en diferido estás recibiendo de mi parte una bendición amorosa angelical. En este momento, este día, vas a recibir muchas señales angelicales. Señales que pueden ser muy suaves, pueden ser muy discretas, pero al final de cuentas, hoy vas a recibir un apapacho angelical. Y ese es de mi parte. Cortesía de Isaac. Porque los ángeles son tan generosos y tan maravillosos que quieren bendecir a todas las personas, ayudándolos a cumplir su misión en la vida. Magali Campos, qué gusto de verte aquí. Un fuerte abrazo. Luz Robles, Diamante, Verónica Palacios, Esther Jiménez, mi querida mami. Saludos desde Florida, Katushka. Vamos a empezar a subir energía. ¡Boom! Vivi Rodríguez, Katushka, qué bueno que estés aquí. Vivi Rodríguez, Arturo Flowers, sí señor. Aarón Montes de Oca, muy bien mi querido Aarón, qué gusto saludarte. Raquel Adiva, Magali Campos, Verónica Palacios, Ima Gil, y muchas bendiciones para ustedes, personitas que me están viendo, pero no dicen nada. Salucita, bueno, sí dicen, pero no se hacen saber que están aquí, ¿verdad? Solo buenas vibras el día de hoy, amigos. Salucita, rico cappuccini, lo comparto con todos ustedes, sí señor. Amigos, hoy quiero hablar acerca de un tema que me causa mucha atención. Y fíjate que este tema, no sabía de qué hablar el día de hoy. Y los ángeles, mientras estaba durmiendo, me dijeron: Isaac, vas a hablar del ruido y de la paz, de la fuga de energía y del cierre de fuga de energía. Así es, amigos. ¿Por qué? ¿Qué significa ese ruido, amigos? ¿Qué significa ese silencio sanador y ese ruido energético que tenemos que nos da como que muchas campanitas, que son como síntomas, que son como señales que nos da nuestra misma realidad, nuestro mismo contexto y nuestro mismo cuerpo, especialmente nuestra mente? Este ruido que puede ser un caos, puede ser un ruido emocional, puede ser un ruido mental, puede ser un ruido en tu contexto, puede ser un ruido en toda tu vida. Pero quiero decirte que ese ruido es una forma en que el universo también te está ayudando, amigos. ¿De qué quiero decir con este ruido? Hay alguien aquí, bueno, todos nosotros, seguro a todos nosotros nos ha pasado que de repente sentimos esa fuga de energía porque tenemos pensamientos recurrentes que nos hacen ruido constantemente, y que cuando llega una persona nos detona un ¡pam!, ¿no? Un ruido caótico en nuestra mente. Pero ese ruido es un ruido que nos está llamando a un cambio, a una sanación. Desde la psicoterapia Gestalt nosotros lo llamamos fugas de energía, y eso viene en el ciclo de la experiencia. Todos constantemente estamos abriendo y cerrando ciclos, lo hacemos 1000 veces todos los días sin darte cuenta, ¿sale? La manera más sencilla de aprender este círculo de la experiencia acerca de estas fugas de energía es cuando tenemos hambre. También cuando queremos ir al baño, ¿no? Cuando tenemos hambre, amigos. ¿Qué pasa? Pues primero estamos en un estado de reposo, ¿verdad?
no pasa nada, no estoy sintiendo nada. Después, así como va avanzando el ciclo, empezamos a tener sensaciones, ¿no? Como que mi estomaguito ya empieza a retortijarse ahí, ¿no? Y ya empiezo a tener una sensación de querer comer algo para satisfacer esa necesidad. Ahí viene la clave, amigos. Y hasta que no se satisfaga esa necesidad, va a seguir esa fuga de energía. ¿Y qué pasa? Pues para satisfacerla en este ciclo de la experiencia, cuando tenemos hambre, pues nos comemos una hamburguesa, ¿no? Acuérdate que yo soy un monstruo, come hamburguesas. Pues me como mi hamburguesa. Entonces cierro ese ciclo y empiezo a abrir otros 1000 ciclos más. Así nos pasa también cuando vamos al baño, amigos, ¿no? Y de repente estamos bien y de repente empezamos a sentir, estamos en un estado de reposo y empezamos a sentir como que la sensación de ¡ay! Se me hizo muy curioso que mi sobrinita Sofía Antonella pues ya está avisando a sus 2 o 3 añitos que tiene más o menos. Ya avisa caca, pipí, pipí, caca, caca, pipí, caca, pipí. No sé si no lo sabe distinguir, pero ya percibe la sensación de caca, pipí, caca, pipí, caca, pipí, caca, pipí. Y ya la escuché diciendo caca, pipí, caca, pipí, caca, pipí. Entonces ya la hermana, ya mi hermanita pues ya se la lleva al baño y pues ya la sienta, ¿no? Entonces, ¿qué pasa ahí? Pues estamos en un estado de reposo. Después empezamos a sentir la sensación y hasta que no hagamos del baño es cuando cerramos ese ciclo y cerramos otra vez y nos quedamos en este estado de reposo, ¿no? Ya hice del baño, me siento muy bien, feliz y contento. Bueno, eso es desde la biología, queridos amigos, ¿sale? Desde la biología, pero también desde una parte más psicológica, más abstracta. Podemos también cerrar ciclos de abrir y estar cerrando ciclos energéticos que son fugas de energía. Por ejemplo, si tú le hiciste algo a alguien y te sientes totalmente arrepentido y hasta que no hablas con la otra persona, por la culpa, por el miedo, por no sé, por las creencias, hasta que no hablas con la otra persona es que se va a seguir fugando la energía. Y no vas a poder estar en reposo, o sea, en paz nuevamente contigo mismo. ¿Verdad? Por ejemplo, ayer también tuve una pequeña sesión con una chica muy joven que nuevamente dice que la estaba atacando unos seres, ¿no? Y ya le expliqué qué es lo que está sucediendo, que por qué le está pasando esa situación. Pero primero hay una paz, ¿ya viste? Primero hay un reposo. Y después empezó a detonarse muchas sensaciones. Miedo, culpa, ¿verdad? Muchas sensaciones empezaron a detonar. Y pues ya la cúspide de esto fue de que me hablaron, ¿no? Porque ya estaba así la fuga de energía. Le quita la paz totalmente. Pero hasta que no sane su relación con su padre, ¡fum!, va a seguir totalmente con esa fuga de energía. Y van a llegar miles de bichos energéticos, van a estar ahí todavía molestándola, pero hasta que no sane realmente lo que necesita, se va a cerrar ese ciclo. Y ahí viene algo bien interesante, porque a veces no sabemos qué es lo que necesitamos para satisfacer esa necesidad. Y estar en reposo. Para eso necesitamos terapia, amigos. Para eso necesitamos terapia. Eso también me pasó en alguna ocasión. Ha sido la única terapia donde la persona me dice: oye, Isaac, me voy enojada contigo, me voy emputadísima, ¿no? Así dijo la señora, ¿no? Me voy muy mal, la verdad, adiós, gracias, bye, ya quiero irme. Se fue súper molesta la señora, ¿sale? ¿Por qué? Precisamente porque se le está dando las herramientas para cerrar ese ciclo y poder retomar nuevamente ese reposo, pero se resiste en la última parte del cierre y ¡pum!, empieza la fuga de energía, se resiste a cerrar el ciclo y por supuesto se va toda catatónica, así que me voy enojada. ¿Por qué? También nuevamente por un tema del padre.
un tema de que su padre pues nunca estuvo con esta persona. Dice que pues que ya, como ya me tuvo, ya no quiero saber nada de él, aunque siga vivo, bla, bla, bla. Miles de pretextos. El chiste es de que esa fuga de energía va a estar ahí por siempre y nunca se va a poder sanar hasta que reconozca que tiene que cerrar ese ciclo. Ese ciclo con todas esas personas. ¿Verdad? Entonces, amigos, cada vez que hay ruido en tu cabeza, algo que te llame la atención, ese ruido que luego sentimos que nos remonta a nuestro pasado, algún recuerdo, es porque necesitamos sanación. Eso pasa muy seguido con las ex o con los ex, queridos amigos. Con los trabajos también. Imagínate que tú estabas trabajando en una empresa que se llama Coca-Cola, ¿no? Digamos, ¿no? Y que te corren, ¿no? Que te corren. Tú piensas que es un despido justificado, bla, bla, bla. Y pues te enojas con el gerente, te enojas con todo el mundo. Echas pestes por todos lados porque te corren. Y tú piensas que es injustificado, que porque los chismes, que por esto, que las injusticias. El chiste es de que te sales todo rabioso de la Coca-Cola, ¿no? Años después, no puedes ver una Coca-Cola. No puedes comprar una Coca-Cola por nada del mundo porque ya está esa fuga de energía. ¡Fum! Esa fuga de energía que cada vez que ves una Coca-Cola, pues realmente se te engancha nuevamente y te empieza a producir sentimientos, feelings de disgusto, exactamente como el inconsciente no percibe entre futuro y pasado, todo lo ve en momento presente en nuestro inconsciente. Entonces, por lo tanto, ergo, cada vez que veo una Coca-Cola lo voy a asociar con esos momentos pues que me causaron mucho dolor, ¿no? ¿Qué pasa ahí? Pues que hay un ciclo que no se ha cerrado y hay una fuga de energía. Y la persona, hasta que realmente le diga, pueda reconciliarse con esa empresa, vivir su duelo, va a seguir teniendo esa fuga de energía toda la vida. Hasta que se cierre y diga, ¿sabes qué, Coca-Cola? Ok, esa situación que viví en aquel momento, ok, yo la percibí como algo injustificado, algo malo, pero ahora reconozco que eso tiene que ver más con mi vida personal, porque en mi vida he sufrido muchas injusticias. Y mi primera injusticia original fue esto, que mi papá dejó a mi mamá y eso se me hizo un acto súper injusto. Entonces, ahora ya, te perdono, te libero. Gracias, Coca-Cola. Destápenme una Coca-Cola, que ahorita me la quiero echar con Bacardí. ¿Por qué? Porque se cierra el ciclo y ya. Y ahora cada vez que ves una Coca-Cola, ¡pum! X. Una Coca-Cola. X, pásamela, aquí nos echamos unas cubitas, unos bacardicitos, ¿cómo se llama? Una cuba libre, a ver la coquita, a ver los hielitos, a ver la Bacardí, a ver la agüita mineral, las gotitas de limón y perfecto, ¿verdad? Ahí está, pues ya, X. Pero ¿qué pasa, amigos y amigas, cuando de repente se te viene a la mente... Ok, algún ex. Algún ex que no has podido superar por el dolor que te causó. Y por ejemplo, que tu ex se haya llamado Juan, ¿no? Y de repente conoces a un Juan y se te vienen también los mismos sentimientos. Juan como mi ex. Y empiezo a retomar nuevamente esa fuga de energía. Y es que esa fuga de energía yo me la imagino como una manguera, amigos. Una manguera de agua. ¿Sí has visto esas mangueras de agua que de repente tienen pues se le hace un hoyito y también sale agua por otro lado porque eso es una fuga de agua? Pues así me las imagino, ¿no? Esas fugas de energía. Entonces, cuando ve a un Juan, luego el inconsciente, como no distingue futuro ni pasado, todo lo ve en momento presente, se va a retomar la fijación que tuvo, el anclaje que tuvo de los sentimientos que le provocó aquel Juan del pasado. ¿Vamos bien? Entonces, como no lo ha podido superar cada personita que se parezca a Juan o que se llame Juan, me va a detonar eso. ¿Por qué? Porque no he cerrado el ciclo. No he cerrado el ciclo.
Entonces ya después, cuando vienes a terapia, cerramos ese ciclo, lo cerramos, le decimos, ¿sabes qué? Juan, el original, lo que sucedió tiene que ver más conmigo, gracias por este aprendizaje, ahora ya entiendo que viniste a mi vida a asegurarme de que yo soy una persona íntegra, bla, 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 bla. O sea, ahí cerramos el ciclo, lo que sea, ¿no? Y san. Y ahora cada vez que escuchas el nombre Juan, ¡tarán! Ya no te produce nada porque ya lo trabajaste, amigos, ya lo trabajaste. Entonces, de ser un ruido que te causa una emoción, o sea, el nombre de esa persona, la imagen de esa persona, te causa una emoción. También, cuando ya se trabajó, te causa una sensación de paz. Entonces, amigos, ¿cuáles son todos esos ruidos? Porque todos tenemos ruidos, amigos. Todos hay situaciones con las que tenemos que trabajar, ¿no? Todos tenemos personas que nos han hecho la vida un caos porque no hemos trabajado situaciones en nuestra vida, ¿sale? Entonces, ¿cuáles son tus ruidos? ¿Qué ruidos tienes en la vida que cuando escuchas el nombre de una persona luego se te prende esa emoción? O cuando vas a algún lugar se te prende esa emoción, ¿no? Y tú sabes cuáles son esos ruidos y te mueres de ganas de decirlos. Y eso lo he visto mucho en terapia, amigos. Esos ruidos escandalosos que tenemos en la mente, que los tenemos atorados aquí, que los queremos escupir, vomitar, aventar y al final de cuentas, comunicar. ¿Verdad? Claro que sí, todos tenemos ruido. Si en este momento, seguro, si todos ustedes me dicen ¿qué te está haciendo ruido en este momento? Todos van a poner algo. Todos van a poner algo, porque todos tenemos un ruido. No estamos siempre en absolutamente paz, ¿no? Y siempre, ese ruido son también como detonantes, ¿no? O sea, si la esposa el marido le grita a la esposa, pues ahí está, le está haciendo ruido porque hay algo en la historia de la esposa que no ha trabajado. Hay fugas de energía. Esa fuga de energía que puede ser el detonante de muchas enfermedades. La verdad, sí. Puede ser el detonante de muchas enfermedades si no cerramos esas fugas de energía. Si no le damos una vinculación correcta a ese ruido que tenemos. Y hay veces que no solamente tenemos ruidos, ¿verdad, Gabriela García Cabrioto? Sino una orquesta. Exacto, mi querida Gabriela García Cabrioto. Tenemos una orquesta que nos está haciendo ruido. Proyectamos nuestro pasado y eso nos estanca. Así es, mis queridos amigos. Dice Diamante, es difícil trabajar en la aceptación cuando se quiere sanar. Debemos aprender a escuchar y no siempre es lo que uno quiere escuchar. Es abrir el corazón y drenar todo lo tóxico. Exacto, mi querida Diamante. Abrir el corazón con la confianza de que eso es sanador. Drenar el corazón. Me encantó esa... a ver, ¿qué? No, es abrir el corazón. Y drenar, o sea, y lo dije al revés, ¿ok? Es drenar lo tóxico, ¿no? Y dejar abrir el corazón. Iba a decir drenar el corazón y abrir lo tóxico, ¿eh? No, es al revés. Ay. Bueno, ahorita me acordé de muchos chistes de eso. No es lo mismo la cómoda de tu hermana que otra cosa, ¿verdad? Bueno, muchas cosas. ¡Órale! Soy Ima de Málaga. Muy bien, compañerita Ima Gil. Qué bueno que me estás aquí acompañando. Qué gusto y qué honor de que estés aquí. Porque la verdad eres toda una celebridad, mi querida Ima Gil. Gracias. Vivi Rodríguez. Y todas ustedes personitas maravillosas que me están aquí acompañando.
Bueno, entonces, si hay algo que te cause ruido, que sientas que ahorita ya percibas que es una fuga de energía, es hora de empezar la sanación. Es hora de empezar, no te quedes igual, el universo te está diciendo evoluciona y eso nos lo viene diciendo ya durante 2 años. Con esta pandemia el universo nos está diciendo evoluciona, porque si no evoluciona te voy a dar que vengas a otra vida con otro chance para que evoluciones. Acuérdate que si el universo te está diciendo evoluciona es para ponerle atención. Claro, si a través de mis palabras te logro convencer, inspirar o no sé qué, para tu sanación es porque el universo te está diciendo es hora de evolucionar. No puedes quedarte ahí. Es hora de cerrar todas esas fugas de energía, porque esa energía la necesitas vincular para hacer el bien para los demás. No estarte desgastando de que ¿por qué me hizo esto? Desgastándote siendo la víctima. ¡No! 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 Esa energía vamos a ocuparla para abrir nuestro corazón de amor, drenar todo lo tóxico y así llenarnos de nueva información, llenarnos de este amor. Y los ángeles están dispuestísimos, amigos. Cuando tú digas sí, ¡fum!, el universo se va a abrir. Cuando digas sí quiero, sí decido, el universo se abre. Y el universo empieza a conspirar de tal manera que cuando tú tomas una decisión, el universo empieza a cambiar de forma para darte siempre una mejor posibilidad. ¿Verdad? Pues mis queridos amigos, pues vamos a empezar a sanar todas nuestras fugas de energía. Vamos a hacerle caso a ese ruido que tenemos mental y vamos a conservar esta paz sanadora que todos queremos, amigos. Que no sea una orquesta, así como dice aquí mi amiga, que no sea una orquesta de cosas que necesitamos sanar. Y si es una orquesta, pues vamos una por una, Ingesu. Pero el chiste es hacerle caso a ese ruido, porque es un ruido que nos causa una emoción, pero últimamente ese es un ruido sanador que te está diciendo aquí, por aquí tienes que sanar. Y sí o no, el universo te lo está confirmando muchas veces. ¿Verdad? Cuando algo ya no te causa ruido, mis queridos amigos, es porque ya sanó. Ya sanó, ¿vale? Cuando ves que vas a algún lugar y en ese lugar pasó algo bien fuerte y ya no te causa ruido, es porque ya sanó. Sí, puedes tener el recuerdo, pero ya no te causan emociones porque ya está sanado. Cuando escuchas el nombre de Carlos, cuando escuchas el nombre de Beatriz, de Noemí, de Montserrat, de Pepe, de Pedro, de miles de personas, ¿no? Cuando ya no te causa ruido ese nombre, es que ya está sanado. Ya está sanado, ¿no? Cuando llegas a ver a la persona y ya la ves de manera diferente es porque ya lo sanaste. Pero si todavía llegas a ver de repente el gerente de la Coca-Cola, luego se te va a detonar sentimientos, emociones, porque el recuerdo detona emociones, porque se dice que recordar es volver a vivir. Repito, recordar es volver a vivir. Tiene toda la razón porque el inconsciente todo lo toma presente. Por lo tanto, recordar es volver a vivir desde lo bueno y desde lo malo. Desde lo bueno, pues todos sabemos, ¿no? Ay, qué bonito aquel día que estaba ahí en la playa, súper padre. Y ay, se te detonan esas emociones padres, ¿verdad? Pues chido, vientos. Pero también lo malo, ¿no? Llega esa persona, el gerente de la Coca-Cola, y ay, canijo, ¿no? Y todavía siento un resentimiento, es porque no se ha sanado. Cuando veo a la persona y digo, ahí está el gerente Rodríguez. ¿Qué onda, gerente Rodríguez? Buenas tardes, que le vaya bien, hasta luego, bye. Que el Diosito lo bendiga. Ya no sientes nada, es porque ya se sanó.
Ya se sanó, ¿verdad, mis queridos amigos? Ok, pues vamos a leer unas cartitas de los ángeles. ¿Sale? ¡Tarán! Vamos a leer una cartita de Gris y Nava y una cartita de Doreen Virtue. Doreen Virtue, que también fue una grandísima canalizadora. Pero antes, Rico Cappuccini, solo buenas vibras. Delicioso cappuccini, alla tutto bene. Y cuando vengas a Pisaco, por supuesto, te voy a preparar un rico cappuccini. Cappuccini, cappuccini, cappuccini. ¡Ah, qué bonito! Saludos a Elizabeth García Torres, Virginia Sandoval, Elizabeth García, Verónica Palacios, Vicky Granados, ya estás aquí presente. Y dice Aarón, me recordaste el sonido de una llave que está goteando. De tanto que pasa, hacemos costumbre de escucharla, tanto que cuando no suena nos saca de onda. Exacto, mi querido Aarón, exacto. Eso está perfecto, perfectísimo ejemplo. Vientos huracanados. Ya voy, finales del 22. No sé qué significa eso. Pero bueno, o sea, yo creo que es 2022, algo así, no sé. Bueno, querida Patti Sandoval, también toda una estrella, toda una estrella, terapeuta, diva, youtuber, Patti Sandoval. Qué bueno que estás aquí con nosotros, acompañándonos, mi querida Divo, a Patti Sandoval. Un fuerte abrazo hasta Colombia, sí señor. Un fuerte abrazo hasta aquí, que pusieron un lugar también. ¿Hasta dónde? Pues no me acuerdo, pero por aquí decía un lugarcito. Bueno, ve, yo solo soy tu espejo, hermoso. Saludos hasta Colombia, sí señor. Vamos a ver qué dice el oráculo de Gris y Nava el día de hoy. Por favor, todas sus vibras, toda su energía, junto con la mía y todas las energías de todos nuestros angelitos hermosos, nos van a dar un mensajito que es una guía, un mensajito amoroso para poder seguir con una nueva visión, una nueva percepción de nuestra vida. Estos son mensajitos amorosos, amigos. Son guía para nuestra vida. No intentan ni predecirte el futuro, no intentan ni sanarte el pasado, simplemente enfocarte el aquí y el ahora como una guía angelical, queridos amigos. Pero los ángeles siempre están con nosotros diciéndonos exactamente lo que tenemos que escuchar. Y todas las personitas que están aquí, los angelitos maravillosos me los mandaron para que todos ustedes reciban este mensaje. Todos los que me están escribiendo y todos los que no me están escribiendo, en vivo o en diferido, tiene el mismo efecto sanador. El mismo efecto sanador. Yo siempre les pongo el ejemplo que es como una cartita de una madre amorosa. Una madre amorosa, un padre amoroso que te escribe una carta diciendo: Isaac, eres un chico súper buena onda, súper chido, pero, sin embargo, tienes que ser más disciplinado, échale más ganitas a lo que haces, más comprometido, ¿vale? Cerrar más fugas de energía que tengas por ahí, acallar esos ruidos a través de a través del cierre de ciclos y así cosas, ¿no? ¿Sí me entiendes? Bueno, un fuerte abrazo a Vicky Granados, Vivi Rodríguez, Jess Sales, ya estás aquí. Nunca es tarde para recibir un mensajito angelical, mi querida Jess Sales. Vientos huracanados. Vamos a ver si tenemos hoy una cartita de Papantla. Una cartita voladora. Vamos a ver, vamos a estarnos disponibles. Y todos ustedes, por favor, les pido en este momento que piensen una pregunta. ¿Qué te gustaría que tus ángeles te respondieran? O simplemente me hago disponible a recibir el mensaje que necesito en este momento. Necesito su guía, mis queridos ángeles, para
para cumplir mi misión en la vida. Cedo todas mis resistencias, cedo todos mis bloqueos, me libero de todos mis bloqueos y me hago disponible, ¿sale? Este mensajito, queridos amigos, se hace presente. ¡Ah! ¿Adivinen quién? Arcángel Chamuel se hace presente. ¡Ah! Es un ángel. Es un ángel, aquí está, mira. Ahí está. Es un ángel de mucho amor y su vibración es color rosa. Este es de Arcángel Chamuel. ¿Sale? Tarará, tará, ta, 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 y esto dice así. Dice, meditación activa. Acá Arcángel Chamuel nos dice el día de hoy. Meditación activa. Mira, y tiene mucho que ver con el cierre de ciclos. Meditación activa, vamos a ver el librito. Página 53, que es percibir la lógica, amigos. No podemos cerrar ciclos, esas fugas de energía, si no percibimos una lógica diferente. Si no decimos, realmente lo quiero cambiar. Y dice así Arcángel Chamuel, en este momento, Arcángel Chamuelazo, uno de mis ángeles preferidos, que es un ángel lleno de amor, el ángel que se conecta con ese amor divino, se encuentra enfrente de ti, todo alrededor de ti se convierte en un color rosa maravilloso, brillante, te envuelve en una burbuja color rosa, te toma de las manos, te ve con amor, siente su amor, absorbe su amor y te dice, serena tu mente. Serena tu mente. Oh Dios. Perdón, es que todo el tema de hoy ha sido de serena tu mente. Y mira, esa es la primera palabra que dice el mensajito de Arcángel Chamuel. Ay Dios. Qué cosas. Bueno, seguimos. Serena tu mente. Serena tu mente. Mantén el enfoque en el instante presente. ¿Qué te conecta? Con tu origen. Estás siendo llamado a conectar la antena de receptividad para bajar la perspectiva que te ayudará a tu despertar de conciencia. Serena tu mente para que puedas tener mayor conexión con tu origen y puedas escuchar toda esa nueva información original que te está bajando. Meditar de una forma regular, constante y disciplinada creará un balance en ti. No necesariamente requieres estar quieto, totalmente inmovilizado en la meditación. Pero lo que sí se requiere es que le dediques a estar plenamente enfocado en todo lo que te rodea. Estar enfocado en tu centro de poder. Estar muy concentrado en el aquí y el ahora. Llámanos a nosotros, tus ángeles, para que te regresemos al único momento que realmente crea en armonía con todo y con todos. Y cuando estés en ese momento vas a sentir una unión de ti con todo el universo y todo el universo contigo. Cuando haya ruido en tu mente, en tu corazón, en tu contexto, cuando sientas todo ese ruido que se haya apoderado de ti, pide ver. Pide ver cuál es el propósito de ese ruido para que puedas ver la mejor sanación para cerrar esa fuga de energía y acallar ese ruido. Elige la paz. Elige estar aquí y ahora. Elige tu sanación.
Y cuando tú eliges, todo el universo conspira para tu sanación. Ten mayor contacto con la naturaleza. Te estamos canalizando mensajes. Hoy elige la paz. Renuncia. Aquí y ahora. Renuncia al ruido y al caos. Repite. Hoy renuncio al ruido y al caos. Y me permito cerrar todas las fugas de energía que tengo, que aún me hacen ruido y que están creando caos en mi vida. Quiero ver todo de manera diferente. Quiero ver todo con paz. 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 Quiero ver todo con amor. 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 Maravilloso, maravilloso mensaje de Arcángel Chamuel el día de hoy. Y todo es sincronizado con el tema de hoy. Por eso me estaba carcajeando al principio. Todo está perfectamente sincronizado. Empecé a hablar de ruido, de caos, de silencio. Y el mensajito es: acá hay el ruido y retoma la paz. O sea, casualidad, no lo creo. Wow, de los super guaus. Esto me impacta, amigos. Me impacta cómo los ángeles maravillosos nos confirman y nos confirman y nos confirman. Y de verdad que no hay más ciego que el que no quiere ver, porque los ángeles nos van a estar dando confirmaciones y confirmaciones y confirmaciones. No pasa nada, mi querida Alicia Corona. Va a quedar en diferido. Lo puedes escuchar cuantas veces quieras. Pero lo bueno aquí y ahora es de que ya estás aquí y ahora. Vientos huracanados. Vamos a ver el mensajito angelical número 2. Y estoy esperando. Ahí está. ¿Vieron? Ahí está. Aquí la tengo, ¿eh? Salió volando la cartita voladora. Aquí está. Cartita voladora. Cartita voladora, amigos. Cartitas de Papantla el día de hoy. Cartitas popcorn. Y el mensajito angelical del día de hoy es el siguiente. ¡Tarán! Este es el mensajito. Dice: cristal, cristal. Ten fe y esperanza porque en el horizonte hay algo positivo y nuevo que aún no ves. Este nos lo va a dar, adivinen quién. Arcángel Rafael, que se hace presente inmediatamente y me dice: Isaac, es mi turno. Yo, Super Rafis. Vamos a ver qué dice Super Rafis el día de hoy. Arcángel Rafael, que ya está pero al mega 100, queriéndoles dar un mensajito amoroso. Cristal. Ok, este mensajito nos va a dar Arcángel Miguel. Rafael y también Miguel. Obvio. Un dúo dinámico el día de hoy. Pero Arcángel Rafael nos quiere decir lo siguiente. Arcángel Rafael, con su luz verde esmeralda como mis ojos, se acerca a ti, te envuelve con una esfera color verde esmeralda y te dice: las semillas que sembraste comienzan a producir resultados. Quizá ni siquiera los has visto porque apenas están en sus primeras etapas. Ahora es más importante que nunca que pienses positivo y que tengas una visión clara de tu deseo y tu intuición y tu intención. Evita a todas las personas escépticas que vengan a tu vida, que te puedan apagar la energía que tengas. Evita todo ese drama de personas que solo traen drama a tu vida. Trata de evitar gente negativa, lugares negativos. Ahora tienes que estar high.
al 100 con tu energía. Es esencial que hagas algo todos los días, aunque solo sea dar pequeños pasos para que se concrete tu sueño, y para eso requieres disciplina. Una llamada telefónica, una carta o leer un material importante conservará la energía de tu deseo en el nivel más alto, pero siempre haz algo que esté en favor a tu misión de vida, a la concretación, materialización de tus sueños. ¿Verdad, Magali Campos, Esther de la Concha, Aarón Montes de Oca, Elizabeth García Torres y Daniela Estrella y Vivi Rodríguez? Dice Arcángel Rafael: diario, afirma positivamente que ya lograste aquello que quieres o que superaste tu sueño. Siéntete que ya lo hiciste, que ya es una realidad. No hay nada en la mente que no se pueda materializar en tu realidad. Y lo más importante, dice Arcángel Rafael, pide ayuda a nosotros tus ángeles, que estamos aquí dispuestísimos para asistirte en cualquier momento. Pide ayuda para que seas escuchado, pide ayuda. No te sientas Juan Camaney, ni Superman, ni Supermujer. Nosotros tus ángeles te estamos dando este impulso. Qué bonito mensaje de Arcángel Rafael, me cae de madre que sí. Hoy siento aquí la vibración super padre de estos ángeles maravillosos que también están contigo, amigos. Hoy vas a recibir señales de Arcángel Chamuel, Arcángel Rafael, Arcángel Miguel, de tus ángeles maravillosos. Hoy vas a estar recibiendo muchos mensajitos. Ponte buzo caperuzo porque son muy sutiles. Entonces abre bien los ojos y pide ver todo con una nueva lógica. ¿Sale? Gracias, amigos, gracias por estar aquí acompañándome. No me queda más que hacer mis pequeños comerciales, pero pues son comerciales de rutina y lo tengo que hacer porque de esto vivo. De esto vivo, amigos. Ya dejé todo mi pasado atrás, de todo lo que me dedicaba a ser pollero, a ser empresario, a ser docente, de todos los niveles académicos. Ahora ya me dedico solo a los a los angelitos hermosos. Ay, el inconsciente me estaba traicionando ahí, ¿verdad? Verónica Pérez, Alicia Corona, Arturo Flowers, Raquel Gómez. También eres toda una celebridad en este mundo de la sanación angelical cuántica. Muy bien, qué bonito, qué bonito, qué bonito. Amigos, pues no me queda más que decirles que te anotes. Si estás recibiendo el llamado para ser canalizador de ángeles y seres asistenciales de alta frecuencia, mi diplomado es junio 4, junio 5, junio 6. Todo ese fin de semana va a ser fin de semana angelical. Si te llama la atención, si has recibido este llamado, este diplomado es para ti. Es mi tercera generación y está totalmente renovado, amigos. Totalmente renovado. Ya lo sigo trabajando, ya falta todavía otra semanita. Lo sigo renovando totalmente para que puedas tener todas las herramientas que necesitas para ser un canalizador, un medium, sanación cuántica, oráculos angelicales, y seas un canal al servicio de la humanidad, ¿sale? Y también, si hay alguien en este momento que algo les esté causando ruido, que tengas una fuga de energía, que hay alguna crisis que ya te diste cuenta que te está sucediendo en mi vida, no dejes tu sanación. Si estás invirtiendo en 1000 cosas, ahora invierte en tu sanación, que esa sanación te va a multiplicar
las otras inversiones, ¿sale? Gracias, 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 Diamante, gracias por ser distribuidor de contenido. Excelente día, bendiciones, te mando besos de luz y un abrazo de frecuencias de amor, paz y luz divina. ¡Ah, qué bonito! Gracias, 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 mi querida Diamante. Aida Esther Delfín dice gracias, gracias, gracias. Charlie Flowers, te sigo esperando, mi querido Charlie Flowers. Bye, lindo mensaje. Bye, lindo mensaje. Vientos huracanados. Wow, gracias. Otra celebridad que tenemos aquí, Katushka Zabaleta. Súper terapeuta, súper biodescodificadora. Toda una sanadora al beneficio de la humanidad. Felicidades, Mr. Katushka. Tu thumbs up y dame 5. Muy bien, mis queridos amigos, pues que tengan un día maravilloso. Le pido a mis ángeles maravillosos que te concedan a ti y a toda tu familia todos los milagros que necesitas para que cumplas tu misión en la vida. Que te llenen tu corazoncito de amor. ¿Sale? Adiós. Cuídense mucho. Elizabeth García Torres, Katushka Zabaleta, un fuerte abrazo. Me encantaría conocerte algún día, mi querida Katushka, en algún curso o algo. Estaría padre conocerte. Y a todos ustedes también me encantaría poderles en este momento darles un abrazo angelical así fuerte, fuerte, fuerte. Mueve vértebras. Adiós, mis queridos, queridas. Adiós.